Saliou Souma Dundung a maafaan. Oxe o maag oxe na Wa Ngom, o maag oxe na Aladji Gueye de leyna Wa Ngom, xaaga maafaan meke o Sum i. A maafaan Bañuun, a maafaan a Mbasis i, a maafaan a Mbasis i. No jamano fa koy yakarame Omar ke refna a kim yaay maak ke ngimoogu no jamano fa nu njopru, wala ya in Khady Diouf, wala ngel nu ret'una rek a jeg wa andoona yee ten njopatu ngima fo an o fafaak we andoona yee den mbaku no jamano faaga. Meke nak Omar Thiam laac u faka meen ne i. Mbay Bab Mbay ten jangnu Omar Thiam a faka meen ne bo ye te jegna riq fa saate fe, Omar Thiam a jangat saate fe i. O kiigim saate fe ngimeegu a ciga na saate fe ten gimeegu meen ne i. A ciga ngimeegu meen ne ñoom Mariama Diop in yoq we sax ma lima den i. Xawa Thiam fop a fog a ngim we i. A ngim'anga ma a ngel ne yo'nooxee de. Ndiiki nak o kiigim na xotatel ndiiki, o jega ñoom rek o xot ko kiigim i. Wiin we mbi'atin metier den, de nqotatel a ngim, a ndabdel a ngima kene xewatu ndiiki i. Ndaa yaaga kay saate nu mbak'ina saate fe ngimeegu to ndabid kaan mbi'kaan tus i, yaam a mbi'e saate fe njalena rek, yaam caisse ne saate fe a jeg'ee i. No jamano faaga itam i nana yee pir ke nquroogee nqur, te jeg wa andoona yee xaye kaaga a fi'an nof den comme ca kiin a maafrikel xurel i. Ndax nu itam nu njega no caate ka andoona yee nu ndetama ngurel comme ne andoona yee naaga i nantoogun fo xa taxu nu ngurel, ndax nu mbi'a mbi' ka taxna nu ngurel no caate ka wala boog nama saxtu? I mosa ngurel kay, yaam leeg-leeg o fad no saate num naaga njombelu kam wiin we, saate fa content na nuun, a supporter a nuun, a ngur a nuun, kaaga a jega itam i. Yakarame koy ke andoona yee ten bugu ɓaatu ngar rek no coox o ten refe ye i lamitna Omar jaar jaar fe. Andaam ee xaye koy wax deg o layna i mbapax itam mbir du moins o lay mbapax andoona yee i mbaxtaana no ke andoona yee jaar jaar a ref te ref ka mosna a jeg fa yoon ale andoona yee yoonoogaan nuun we maafroogeena. Yakarame koy me i pangatinka waxtaan le ten ref wo fi xooxof champion ref leeg-leeg mbir fi xooxum a fi'anin o xinjum, ndax jega pir ka andoona yee roog ci'ee den kaaga, ndaa a jega wa andoona yee xaye a nqes'anga a mbaaga mo lay ee i njom na tiitar neke fa nana fa nana. A jega teen wa andoona yee koy roog ci'ee den kaaga. Wo fi xooxof ndax moof fi'ooga war o waajana njom fe roog a feed te jeg ka roog a laluma taaga? Jeg'eeru de. Kaaga pis ke ino maaf re na jopitoona Fapes Dundong a layaxam ndaa am i wo'an oogu. Kon xaye i ɓeedoxange itam i mbaaga ande daal i njaɓano njaɓ lay rek, ndaa i anda ye a jega mayu ka andoona yee i lay teen maaga i njaɓanamo ten itam, ndaa itam i waaga faxta in taaga, ndax a jega cob mayu ka te layaxama, a layaxam mayu mi mofa mof o ten i. Xaye xaƴa gar bugo ɓeedoox in, ndaa naaga itam a naaga jega. I kam i kaaga yaakaaraam itam i mbatangaan ka xaye ye Omar a waasna i njom, wala a jega jeg galankor fa taxna waasi njom, wala xaye refa ref taaw ret ba andeer waas wala roka rok no tew waasi njom. Rek waasi njom i, rek no tew waasi njom i. Roka rok rek waas wala reta bo andeer soog o waas? Ka rok no tew rek waasi njom i. Kam ne ke waasona itam o mamaafrel wiin we séntu oga xaye o lene Omar mbir a ref Fapes Dundung mbir a ref xaye séntuwa teen o ɓeenga te rimna te ref o koo te war o maafrel, ndax i soɓa meen mbir. A mbir refe meen. Ngor ke njala de. Ndaa koy Janjang a meen ne. Janjang ref meen i, yaam parce que ku ga'oona ka suptooxa rek i. A refanga na njom ne te ɓeer na cang ale, i maaga ɓeer na cang ale i. I ndaa jega Janjang koy. Ndax wo bug a jeg rim o ɓiya nga andoona yee maafel maafel? A o Cajang bug'um kay. Jegano xaye koy ndeysaan. A ɗoma ɗom to ka njom ka ɗom tig. I xa waralu say nu lamtu maafan te bugeer mbir? A njom ka ɗom rek, njom tikorik ke ma may. Tikore ke njom a may bo ɓeranga ten de. O ga'anga oxa na janga a fantoora caga ke bugo ɓeer njom so o leyne o waga nga conseiller waasi njom ne sax topatwa canga ke, o waga nga o leyango ten i, yaam njom ka may tikoorik bagage. Kene taxu i njeɓa xa ɓiy axe maaf rek i. A ciiñ i andoona yee koy i mbi'a waxtaan le bo pare, ndeysaan, nam ga'to ke andoona yee ten ref a padiid meeke soɓam ɓaslof, soɓam no saate of fe andoona yee maaga me, ndaa itam yoon fe andoona yee ten ref xa teɓ nuun a dolin wala boog fo ndokor nuun a dolin te ɓisiida in meeke xaye xa yego njal? I content na trop, ngidma nuun, xeɗan roog a rabda nuun kunu mbug na paax ka, xeɗan roog a ci'na nuun na barke Matalaire. Nu ngaad fa jam, mbad fa jam, nu ngara na jam, nu ngaad fa jam, mbad fa jam na barke Matalaire. Xeɗan roog a fi meen i ngara na jam na barke Matalaire. Ndax me buguma wegit koy ten ref Omar ete maafrel, a jega kañax la te kañooxgeena? A jeg'im kañax. Omar rek a i fo xa peemaxe, xa ref xa qepaxe maafrogeena? Xa kepaxe moom danaka a maya, yaam mbuf ne xo meen ne, o loko xe meen ne, o nojo xe meen ne, o saaxo xe meen ne. I ɓerangang meke soti ɓerong o saxana xam jeg a ɗat i. Ndeysaan, ɓaati wetani gon le fo simangol. Omar Ngom. Omar Ngom gem saate fe o Sum. Kon o fogole internaute ke na mbuda in, yakarame i njega ɗayo maak nget fo ten te jaɓan na in, ndax te ref andoona yee wax dëgg yàlla itam i ngara ngar pour o ɓato ndamtiid ke faak te ref maafre na faak fa fede faak a maafrele ñaal a mbi jaloore njom meke no saate fe o Sum. Kon o fogole na mbuda in, i njoka nuun o njal a paax a paax, jaf lakas na émission fa lakas fa champion fa lakas. Joka njal.